tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kumusta nga ay pare Pipitaw? Nagawid ka din ni training nga anak mo. Awan pa'y nga raw, Mari Rosita. Saan mi mata na makontak? Ado ka day tinala na abado na paray. Well, Maray. At hapon may nga mga nagtalaway. Apay matakas na tinaramid na. Kahit nagpatulong kayo ka day ni ti barangay. Nagreport ako, Maray. Sapay agad adal ni Kayla nga anak na. Tay tagar o ti pagparikutak. Di na pinanunot ti masakbayan ti anak na. Basta nagtalaw latan. Awan mo't kunanang agpakada. Awan ka di tinubyo na amabalin apakitarayan na paray. Awan mo't amok, Maray. Ay, sapay lakumata na saya at ti kasasaad na. No sa dinuman ti ayan na ita. Kumusta ngay nanang? Nagawid ka din ni Mari Trineng. Ay, awan ka nupay, Carmen anakaw. Ay, nawaw. Sa dino nga'y tinapnapanan na. Saan mo't laang nga mo ti pamilya na? Gumado ka na o tinala na abado na. At apon da nagtalaw ti kumaray. Nagtalaw? Apay ka no? Dayta ti saan tayo nga amo anakaw. Nila ang kumari matraining ti makasungbat iti dayta sa ludsod mo. Ay na, no sa di numot at tinapnapanan na di tao. Ang mga no nagtalaw, tapno maitarayan na dagiti utang na. Ay, saan mo't siguro, anak ko? Ang mga no adapay ti daduma makagapaw. Ay nananang, utang lakit diti may sa makagapaw. No apay ang nagtalaw da di amari training. Awan ka di pa'y ni nanang, lolo? Awan pa'y Kayla, apo. Sa dino nga ta tinapanan na. Saan mo't na makontak? Nauman samatan ka data, lolo? Ay, saan mo't siguro, apo? Ang mga nadalaing parikot na. San mat nga ta solusyon ti panagtalaw? Hindi ka matanagan. Saan tayo agsardang aging nga mabirukan tayo ni Nanang Mau? Kailiw ko ni nanang, lolo. Awan sa bali amaramidan tayo itano di agkararag. Asa pala ko ma, tada itinatalgad akasasaad ni Nanang Mau, apaw. Saan ka di pa nag-awit ni Manang Trini, Manang Carmen? Awan pa'y nga ro, Jake. Ay nawaw, sa dinungatan ti ayan na ita. Makabulan na sana nagpagpakita. Ang mga no adamot tin nakitarayan na foreigner, Anya? Ang mga no adda foreigner ang nakitarayan na, kunak. Ay, saan at siguro marami di Manang Trini, ti kasta Manang Carmen. Siyempre, kaya't namatlaang tapno matakasan na ti utang na kanya. No kasta, saan pagay man nakabayad di Manang Trini kada kayo? Uray ti utang na iti lending, saan pa'y anabayadan? Ngam na nagtalaw kining. Pinanunot na kumaa, asa na solusyon ti parikot ti agtalaw? Kumaang ngam saan mo? Ay na, talaga ang mabusurak. Inrigrigatak ti kwarta nga impabulod ko kankwana. Sa itarayan na laang, ay nawaw. Naimbag abigat mo, Auntie Carmen. Gumatangak man. Anya man ti umay mo gatangan si Kakayla. Asin laang, Auntie Carmen.
Dayta lang. Uwan, ante. Ay, tangiwat mo, Carmen, anakaw. Maruruda nga rod nanang. Ay, nawaw. Iti ay niya mananagapaw. Ato yung tigat-gatang mga asin. Agyaman nak, ante Carmen. Pumanaw kan iti sang wanak. Di mo dadaulan tal daw ko. Apay-apag pupudutam jay ubeng Bigbigatan ngagbugbog ka. Maasarak nga rod no makikitak nanang. Ada ka di basol jay ubeng kan ka Tunggal makikitak dayta ang kaila. Malaglagip ko ti panang loko ni Mari Trining kanyak. Aging gayta, awan pa'y ti text na no kaano ang makabayad. Anya nga'y piman ti amo ni kaila no may papaniti dayta banag. Basol na kaday no nagtalaw ni nanang na. Ay, basta. Di mo iramraman jay ubeng, anak ko. Kasi mo't, no asino tinakabasol, wano nakautang, isuti singiram. Ay nananang, no diyo amo ti marikrik na, dakkel ti kwarta nga inutang dayjay ang maritrining kanya. Amo ka na sakitin akamaw, ta nagtalag kay iti kumarim. Ngam sana nasaya at ngairaman mo ti anak na. Ay, husto nanang, agsargang kayon. Ato yun ti impagatang mo nga asin, lolo. Agyaman na kapok. Kumita ka man kanyak. Apay ka di? Nagsangsangit kan samay. Saan mat, lolo? Di ka nagulpo, tamadlaw mat. Anyat napasamak kan kaya, apok. Awan, lolo. Okay, aklaang. Sigurado ka? Uwan, lolo. Sige, mapana kun iti salas. Adapay aramidak nga assignment ko. O sige, ayaban kantaw no maluto tinating asidaan ta, apok. Kanya din na istorya ni Auntie Rosita kanya, kabilog-kawam kano ti anak ni Manang Trining, Manang Carmen. Ay na, no amum laang, Jake. Diyan niya Manang. Maistress ako na yun. Tasaan mo tin ngagpakpakita day ta at training kanyak. Nagtalaw kat saan pa'y anak abayad iti utang na. Ay nawaw. Naita ka di ti makagapo, no apay pagpupudutam ni Kyle lang anak na. Wan, talaga ang marurudak iti day ta ang mari training. Maamwak laang no sa dino ti ayan na itak. Padasam nga i-text Manang. Sigurado ang nagsukatin dayjay iti number. Dayjay pa ilaang mat. Oo na yan, ti kastangin naramid na. Day tangarod, kunak tumo ngamin. Utang ti may sa makagapo no apay ang nagtalaw. Ikararagan tayo langin Nasapay ko mat na malawlawagan di panunot na, ket agawid tumatlaang. Ne, si kamot ti lumabas kayla. O may kaman pa'y. Apay ka di, Auntie Carmen? Saan nyo kadipay anak kontak tinalaing nga inam, Saan pa'y, Auntie? Ibagam ti pudno kanya. Saan mi nga amuno sa dino ti ayan na ita, Auntie? Amangan mat no ilumlumang nyo lang. Saan na pudno da ita, Auntie? Ibagam ti pudno kanya. Tadakkel ti utang ni nanang mo kanya. Agraman ti utang na itilending saan na pa'y anabayadan. Jak amo ti ayan na ita, Auntie. Isungan ibatan nyo kuman ti ima. Ulbon! Saan ko masyak ti pagpupudutam, Auntie? Tawan amok, may papaniti day tabanag. Saan ko matapagayatan ti panagtalaw ni nanang? Nay, si kamot gayam ti masalaw ko iti dalan kayla. Apay ngagsangsangit ka, balasang kao. Inong tanak ni Auntie Carmen, Nana Rosita. Ay, una yan day tatao. Kurang na lang ang nakabilan nak, Nana.
Nay, ano tatakyag mo? Lima baga mo. Di mo ibaga ni Antim Carmine tinangaramid iti dayta. Wala na. Ni Auntie Carmen nga agpaiso. Anya? Awan di mo kabasol ko. Nga magkastaunay ti ungat na kanyak nana. Pudno matasaan mi nga mo ni Lolo. No sa dino ti ayan ni nanang ita. Malabay ang basang. Kasaritak turay tang antay. Sana may parbon ti kastang aramidin na. Apayan, nanano ka kaila apok. Ni Auntie Carmen, Lolo. Ay nawaw, apayan ni Auntie Macarmen. Kas naunay ti ungat na kanyak. Impagarop na nga ilamlamang ta ni nanang kadakwada. Anya, Dayta ti pudno, Lolo. mapaanak itayan day tamot lang. Apaya si katiguraan na, kat ni nanang mo tinakabasol ken kwa na. Basol ni nanang. Basol ni nanang no apay asyak ti gurguraan ni Auntie Carmen ita. Ado ti utang nga intarayan na. Wain, adda utang ni nanang mo ken ni Antim Carmen. Ngam saan nga umno rason day ta, tapno saktan na ka ni Antim. Saan mo matabasol, ti basol ni nanang mau. Apay ba takas jay tinaramid mo iti takyag ni Kayla Carmine? Talagaan na ibusan ti pasensyak nanang. Idi pa'y nga ur-urayak ti bayad day ta amari training. Kahit masapul ka di asaktam ti anak na. Anya nga itamu tayo. Ang mga noam mo dati ayan day ta at training ngam di dalaang kayat nga ibaga. Anya, ay sana konsentidor ni Pari Pipito anak ko. Pang-aasim ha. Di mo iramraman ti anak ti kumarim. Di mo iraman, tasanda pagayatan ngagtalaw ti kumarim. Ti kumarim ti nakautang kan nakabasol kan ka. Day ta kumati ka na yun nalaglagi pa manakaw. Mabalin ka din, agsarita ta, Carmen. Awan tinas ka na pagsaritaan ta, Tata Pipito. Masya naklaunay iti apaw. Kanyak ngay, saan kayo amaasyan kanyak? Intarayan ti anak yo ti utang na kanyak, Tata. Di yo amo ti stress a pagdaldala na kita. Maawatan ka. Saan ko matakon konsensyen ti panagtalaw ni Trining? Di kanyak lang, kat di mo kung mairaman ti anak na. Di mo iraman ni Kayla nga apok tawan basol na. Nabayagan nga gururayak, Tata. Nabayagan nga ururayak ti bayad day ta amari training. Di ka matanagan. Ipakaamok token ka no maamuan mi ti ayan na ita. Si kantaw ti number 1 na pangibagaak. Ang yung pangaasim ko ma, tadi mon iraman di ubeng iti unget mo iti kumarim. Ang damat lang basol mo manang Carmen. No apay nga minakas niya tinaramid mo iti takyag ni Kayla. Ha? Kurang pa'y dayjay tapno makabalasak iti dayjay at training bakla. No kaya't mo ti makabalas, di man ang training at ibirukem. Iso ti senior na, saan ka ti anak na? May sakamot, di ka makawawat. Ti basol ti inagot, sana mabalin ni pasam iti anak na, manang. Alaman nga ron, sa pulong ni Mari Training, tayo may mo dito'y balay. Titahag lang nga. Anya nga tamat ni Marik Nam, no da kalukwan nga naramit ni Nana Rosita, kaya't si kamat ti gurana iti tao. Managsakan ka kadi. Iti anya kumaaga po kat awan mo't basol ko, ah? Anya nga rin ti makunam. May parbeng ka di ani Kayla ti pagsasawam. Husto lang ka di nga iso, ti pangipapasam iti pungtot mo, iti kumarem, anak kautang ken ka, ha, manang? Mabitlaeng, tumayang. Ah, Trineng,
Pasensya kayon, tatang. Mana, sobra ka anak ka. Maka, Pasensya kayon, tatang. Pasensya kayo no sana ka nagpakpakada kada kayo. Pasensya kayo no sana ka nagawawid iti mano a bulan. sa dino tinapnapanam aya anak ka. Pinadas ko tinagtrabaho iti adayo a lugar, tatang. Hasta unay tinanag me, idinaamuan me anang dalaw ka. Uray na iti nakautangam, makaungit na, tain tarayam ka no ti utang mau. Day ti makagapo no apay anagawi da ak tatang. Adamot tan basit nga urnong ko, mabayada kun ida. Maragsakan ak unay ta nakaawid kan nanang. Kailiw ka una yan. Kailiw ka matan, kaila anak ko. Iso anagawid ak. Amom nanang, siyak ti pagpupudutan ni Auntie Carmen. Ay nawaw, adda ka di basol mo kankwana? Ti utang mo kano kankwana nanang, saan mo pa yan nabayadan? Anya, mariknak akaguran ak unay ni Auntie Carmen. Uray awan matdakas nga naaramidak. Siyak ti pagipapapasan na iti pungtot na kada kayo, nanang. Pasensya kan anak ko. No saan ka nagtalaw? Saan mapasamak ti kastakan ka? Maritrining? Wan, siyak daytoy Mari Carmen. Ay nawaw, makapakigtut ka Mari. Kauawid ko laang Mare. Mayak, tabayada kung ti utang ko kan ka. Ay na, agyaman aklaunay no kasta Mari. Agyaman akta nakalagip ka. Talaga ka sa pulak mati kwarta ita. Pasensya kan Mare. Okay lang Mari. Tinapatag kanyak ita kat nagpakita kan. Sa dino tinapnapanam itim ano abulan Mare. Nakipordeya ak iti sabali a lugar Mare. Kat pagyamanak ta iti unag ti mano abulan kat adamat basit na urnong ko. Ay, no nagpakada ka kumamare, sa anak ko na stress. Nairaman ko pa yan ti anak mo iti pungtot ko. Basol ko Mare. Basol ko tapi manawak asana ka nagpakpakada. Inton sumaruno, di mon ululitin ti kasta Mare. No awan pa iti maibayad mo iti utang mo, di mo panunutin ti agtalaw. Agpakada kalata tapno amumimot. Huwan Mare, saanan maulit? Ayun gaya Mare, paumayom to man ni Kayla dito'y balay. Kayat ko ti bumawi kan kwa na. Tadakas mo't piman dagiti na isaw-sawang ko iti kalabos. Ay, nawaw! Di mo itarayan ti utang mo. Makisarita ka anasaya at kadagiti nakautangam. Ta makaawat damat no makita dangar aramidam ti kabailam tapno makabayad ka. Kada kayumat nga agpapautang, di yu iraman dagiti inosente akabagyan dagiti nakautang kada kayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.